Beth sy'n wych yn weithio maes twristiaeth, lletygarwch a digwyddiadau. Eithom ni I Oil Focus Wales I ffeindio allan. Mae'r cynnig mae gan Cymru cyfan yn ôl fatha digwyddiadau. Mae'n un cryf a mae'n un llawn o cyfleoedd hefyd. Ond be da ni'n gobeithio, da ni hefyd yn cynnig trwy Focus Wales, jyst lle hefyd I magu bach o hyder a I pobl cael profiad jyst sy'n helpu efo datblygiad proffesiynol, jyst cyfle I datblygu sgiliau a falle bydd yn gweithio dros diwydiannau gwahanol yn cynnwys fatha peiriannydd sy'n, adeiladu fatha'r infrastructure, yr llwyfannau a'r systemau PA ac yn y blaen yn y venues gwahanol. Y cymuned o bobl sy'n dod at ei gilydd I creu y peth, I rhoi o gyd at ei gilydd o flaen llaw a wedyn delifro'r digwyddiad ei hun a wedyn weld pawb yn fatha troi fyny I mynychu a mwynhau yn hynny. Mae pawb wedi dod at ei gilydd I creu y peth special yma. Dyna beth yw'r peth mwyaf pwysig I fi, dwi'n meddwl. Ymunwch ar rhai sy'n creu profiadau. Gweithiwch yn maes twristiaeth a lletygarwch. Dysgwch rhagor yn cymru'n-gweithio.llyw.cymru. Cefnogwyd gan Cymru'n Gweithio, Gyrfa Cymru, Llywodraeth Cymru a Chronfa Gymdeithasol Ewrop.